Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen chu loupina chang tahen. Amen. Chairperson nu, kamin vel ahin seikhel in. Chu ikihet to lou. Niseh a inkhom vang uva hi, imin ikihet lou ahi. Eiti mong ding a. Chu abanin in sei dih tan. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Lamkai nu in asei bangin, ingoi thim lheh lou jeng uvin. Kei thusei ding nikho ahi jeh ham kahepon. Tuni tabang hin, Pastor Pangneo hung le phei a. Pastor Pangneo chomkhat kitomsa henlang. Aba le kidip le kidip jep ding a. Ama lou jeh in, ama kahin khel ding tan tin. Hilai muna Pathen in insung mite eikhop khom nau hi kum khat aval tai. Hiche sunga hin kasei bangin, ami a hi kihet to diu ahi, imin u kihet lou tamtah imu uve. Ahijongle, Pathen thilbol ahin, Pathen lungset jal a, tuni chana hiche muna taona pang jing, insung mite ho, avelin, achung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, Pakai min salam kahin pe kit uve. Kisulit mo tin hello te, ngoi po te. Eile ei kisulit mo te. Pastor Pangneo ahilou le, ipa. Adang dang ho hi lip thei uva. Tuni kavetna le Pastor ho ana sam lheh jengin. Kagel a chu Pastor ho hi dimteh henlang. Hiche chun eiman thu kisei henlang. Kisei khel jong chu tamtah um ding ahi, mi jeh a jong. Asam akhi jeh chun. Kala le hin Pastor hon thu sei a nasatah a kitom teng le. Eijong kithanom chu kilip doh jin tin. Kala le khun itouna muna kona khu. Mi thusei ngai ngai le, um talou ken sei nge tia. Gadina kasei ding jong khu kalunga um ji chu. Ole, nahi ti hi bang. Nahi ti ding vang katahsan chu na. Ajeh chu ithalou teng le. Dindoh a chun, aseipa khu chom a khu ngaisa in sei ding. Ti jong hi lunggel um ji chu na. Thalou phat le chu, kala thu hi. Hiti jong chun kalunga kagel jin. Pathen lungset in tunia Evangelist pu in phat mang dinga eihin sei hi kangaito le. Kakipah lheh jengin kasei ji kahepon. Ajeh chu kum khat hing val tauvin hilai muna training ilah u ahi. Ken training a kagel chu lamkai hon asei tauvin, lamkai thusei thim tahtah in eihil jing uvin, kum khat val Pathen thu in kipui uvin, i Pa Pathen in aphat phat in eivil uvin, Pathen thu a hitobang a training ilah u hi kangaito le, Pastor Thangneo in tua hi changnoi neh ahitapoi, an gumna ineh u ahitai, atui ahipoi, aha ahi, tia Pathen thu a eihil nau jong hi geldoh u hitin. Tunia kasei ding hi amasa lai in hin pen leng. Ken phat phatpi kanei nalai in, tunia hi vel ni tabang taona neiu hitin, amavang i phat u alhin ma hiuva i ngah tei diuva hi kahin kigot ding hitin, kahin sei ding hitin, phat masa tileng. Kei jong hilai imkhom jing vang uva hi nei het lou diu. Ajeh chu Eima cheh kihetna hi ha ahi na. Hitia chu kimuto soh kei uva, Pathen a, laimun a hi taona iman khom Pathen thupeh ijui u ahi. Ahivangin eima chang cheh kihetna hi inei thei pouve. Hijongle adingdoh ho beh hin, themkhat kiphon u hi ngai kasah in. Hichun keima chang chang kiphong kating, kei chu kamin chu Seikhulun ahi. Seikhulun. Kei chu ahin koi a sa chi chi ve hin. Ka chu Seilun ti adih e, Seilun kahi. Kei chu chun Seikhulun kahin na min vo hin tin. Ka kho chu le, heta hin ti Champhai ahin. Hilai mun a, iti lamdol a hi, kahung pan ham ti jong themkhat kaga sei nom in. Hilai mun a kahung na kiti le, kan tahsan kiti le, pan kan lah dan chu themcha khat abonchan chun kisei jou ponte pha jong pon. Abul langa thilpeh, Pathen a kona thilpeh chan lai phat chun, ka loinu hi hung jing ahi, kei chu natong chom chom a, na katong in kahung thei pon, ka loinu hi hung jing jin. Chuphat chun, nikhat hi, hetman lou ti ham jan khat kahi, kadah hi lai hi, hung na chu. Kadah na chu kalungdong tho a. Ahile, ajing a hi, na che che chomkhat kah chu, lentah hi, poma, mei kah tabang a hung chu. Hita chom phat na chu, melse thim ta. Hiche phat na chu, ken jong, chini a hi, hilai a evangelist nu koma hi. Hiche net jeh a chu taona kimansah dinga kakigong. Kaloi khat khat toh. Kahung taovin. Kaloi nu kahung taovin. Hiche kadah net kitaosah dinga kihung chu lamkai ho akou ni chet chu ana hi kha. La chu koi taopi le mama. Evangelist nu chu ong man talou chu. Hiti chun la hin lamkai ho kouna nikho chu ana hin. Kei jong chu hiti chun kahung tan. Itaopi, itaopi jong kati tapoi. Hiti chun, lamkai ho kouna phat chu ahi phat chun kei jong. Hiti chun kama le. Hiche hin, agom lama sei ngai in, agom a sei ding chun, Upa Olen ho jong chu in kou, an kou tan. Hicha keiman, mipi lah a themkhat kaga sei nom chu, kei chu Upa Olen kahi vanga chu, koiman eihet lou chu. Koima cha eihet lou, hiche laitah chu kaboi chu kei. Kati jong ja chu. Ahi chu, ila Pathen lhagao vin, nalah uva, mi thum hung ding ham nalai, ahung lou le katham ding ti kit ta. Katham ding, ati kit, ei langa, guhthim a kium. Hiche phat na chu, kasei lona khat chu, Upa Olen kei jong chu, kakho uva jong ahelou tamtah um lai chu. Ahi chu, KBC Upa Olen neilou. Kei KCC a kanum lai a, Saikul a kanum lai a chun 2001 a chu, April lha a chu, Upa Olen eipeh u chu. Pa Peter jong hin thei be ta. Ahi chu, eiho gam a tile, eiho KBC lah a chu, kinei lou ahi a chu kei jong kasei doh poi. Akah lah le, Upa Olen kei jong kahet ji lou chu. Atah tah kahet ji lou e. Hitabang a chu kanum nikho chu ahi. Upa Olen ho jong, Upa hung o anti phat uva chu. Kei chu kalung a chun, tichun, kalunggim tan. Kalungdong tan, kati ja tan na. Ahi chu ikho mi beh chun, ihe hen lang, ei jong chu ngam tah in, hung kipot le pha di dan. Hichu kihilou, ichangsa kihe. Amavang, Pathen in eimu chu na. um ta chu, ta chu kei chu. Kei le kei chu ka boi. Ahivang koiman eihet lou. Pathen in eina mu gige. Hiche chu kei jong ka kigel tan. Keima tunin, hitin thipbeh um jong leng, vana Pathen in eimu ahi jeh chun, kisel lou taponge. Ka chedoh ngai. Ti chu kei le kei decision ka lhah ta chu. Ka lhah phat na chu, in thama jachat sanga kati. Ka tham ding hi, ati phat na chu kei jong, hung doh ta chu, ka khut jong chu dom mon lai. Ka hung doh a le, hiche, ani khu khat ni, ani khu khat ni chu, tampat. Tamtah chu ka melchih pon, themkhat ka jih doh an sim nge. Nangma mihing lunggel a kana tong hih in. Nangma mihing lunggel a kana tong hih in ti chu. Pathen dei chu ipi ham, nahetna din ka thu ho sim in. Hiche laitah hi ken Bible hi vel thum ka sim chai a, vel li lhin na dia hi ka kigo, ka sim laitah khat chu ani kit chu. Hiche Holy Bible hi vel thum ka sim a, vel li beh hi nge tia ka boipi laitah ahi, hiche phat sung chu ana hi khan. Hiche hin, hila, Pathen aw in kei koma eiseipeh pen chu, nangma mihing lunggel in kana tong hih in. Hiche ka gel le khonunga adihna khat gasei leng. Pathen aw kijah masang, Pathen in eihilchen masang uva chu, eima ngaito tua hi Bible chang kisim a na. Pathen na kitong chule, Pathen thu kisei chu. Hichu ken approve kalah chu. Hiche nia hi aman, hoitah a eihoupi tan. Nangma mihing lunggel a, nangma mihing lunggel a kana tong hih in. Pathen dei chu ipi ham, hichun ka khut hi alan. Hichea kon chun ka khut na hin, thilpeh chu adang eiseipeh kahepon na. Pastor Thangneo in ana report na het vang kahepon. Pathen dei chu ipi ham, nahetna din ka thu ho sim in, itipeh chu. Hiche seipeh a, khut na hi thilpeh, eipeh a. Hiche chu nikhat sunga, chomang tina, kahet chu hin, aban ni ni hinna. Hiche hi kei hi, ajan a hi kalunggim kit chu. Kalung ol gim talou hi. Ipi ham itile, hiche laiya chu, akiche tah kihelou chu na. Akoi koi ham kiboi che chu. Iti ahi diu ti chu. Kalungthim a ta struggling um jeng jeng chu. Kei jong kagel tan jan a chu katao tan. Pathen kabon tan, Pathen koma kasei tan, katao tan. Pakai, hiche hi tunia keima kalungboi hi nangman nahenan, hiche hi nangma mong mong kati ta chu. Nangma mong mong nahi a, ka Pathen dihtah chun neikou hija le, jing le kache kit ding kati chu. Jing le kache kit ding hiche hin, nangman neikihetsah in ti chu katao chu. Katao a, ajing a hi kahung kit ta chu, ani ni hinna hi. Ahile ani ni hinna chu in kou kit tai. Ipa kium chu in kou kit ta chu, kei jong chu. Ipi ti sei ham tile ani ni hinna chu, themkhat kahet kham kham jin sei leng. Tahsan lou phabep ho lunghadaina anei uvin, keiman kahinkho kah in hung kipeuvin lang, nathilchan ho chu nachung uva kaphatthei kit nadiuvin, nahung lut diuvin, kahenga hung tauvin. Ka he nom ta, ti chu. Hita chu, ani ni lhinna chu, thipbeh a kam kit na le, aboi na mu ve, mi phabep, lunglim la um e, tia na, ka lungthim a um chu an sei kit ta chu. Chi vang hi, ka ti te. Cha hi, kei jong chu, oh, chi Pathen dihtah e hi tai, tia kei jong. Cha chu, ka hung kit na. Hilai, hilai tai. Nanga ka mai, ka hung kit na, hita chu, ang sung kan jot phat chun, evangelist nu koma nangman akhut, nakhut na min lang, amo chan hi taopi, ti chu. Hiti chun evangelist nu chun, keima kahi poi, Pathen ngen si ding jua ka taopi nai ve, ei taopi uvin, Pathen bou uvin, tuna na kisel uva, tuna nang lou uva le, keima mi khu jong le, ka nungsun ding lai ve. Amavang tuna nang lou uva, keima angsun nan bel hi, ka kipah tai. Hiche chu ei sei kipah uvin. Hiche chun kei jong ka lungthim chu akihoh in. Ka lungthim chu ana vahsat tan. Ka gimna jouse ka jachat na ti na. Ka lungdonna jouse chu bei ahi chu. Hallelujah. Hiche chu, akipat til a keima dinmun na kam chan chu ahi. Tamtah sei ding nei jong, atam lam in hitobang chun Pathen kouna chu kei chung a um e, ti chu ka ga sei nom in tin. Hiche hin ka sopite ho, chule insung mite ho, ngailut um tah insung mite ho. Hiche a geldoh ding khat chu Pathen angsunga akikisel theilou dan hi. Number one a chu ka tu ta chu. Ahile hiche la bon kikisel theilou a, Pathen van khopi theng a chu iti kikisel dam na. Iti mo mo lou di chu. Amin ka tham ding nai ve nang doh lou le. Ahile mi chu nangma koiman ihet lou chu na. Ka dinmun ka lunggel, ka hina pa chu. Pathen chun eina mu e. Hallelujah. Hiche phat na chu ka sei bang in ka lungthim akihoh tan. Hiche chun ka gel in. Aphat jousen kei jong ka jo toh min kiti le ka hung in na. Lai. Ka hung pang jing lai le. Kum khat chu ahung val tan, kah lah le chun iboi jeh a kihung poi. Ahin atamjo ahi, akihung in hiche hin, hiche a ka sei nom chu. Hilai kihung na hin, Pathen in thil kidang tamtah eibolpeh uve. Ana dammo tamtah dam, sudam in aum e. Kei hin jong kei chunga ga sei leng, khat ve chu ka keng hi damlou ni khat ni ni chu ka mo hung thei lou a kam ta chu ka mel hi ti khat ham. Atutan phat na chu kei jong la chi lou da kam le ta ka thang to. Ko va mi khat. I nga hon ta nu ta na chiu te. Kei chu la macha kibol thei lou, ka gel le, chi le Pathen damsah nante ka ti chu. Ka ti phat chun ta ni hanu, kam le ka ti, ka ti pai pai. Ei chai, kei mo ya kibul a kibut thei mo lou, kikun thei lou. Ka chapa ka koi ning lu pi, ka do. Kei jong ka chi le, ka ti chu. Ka chapa ka kibul lu sa chu. Ka hung jing, tahsan jal a chu na. Ol ol a, ka thang to, ka to ka hung uvin lang a. Hiche ni chu keng a ka hung nalai se nu. Ahivang Pathen in, in pui chu. Ta chu ka hung u le, aphat chan ka lhung uvin. Hilai ka tou a hi, iti ka na dam ham. Mihon thu sei hita chu, boi chan chung lai ta chu, ka keng chu, iti ka na hung chat chu na. Adam chu ka he, kei jong, la ka touna chu ta ka dop ve le chu iti ka la ka ti na, ka chang hei, hei ka ti chu. Ati pa chu ka dam ka khe pa na chu ka dop ve le chu ka kipa dan na. Tuni dia ka dam ta chu. Tong chu Pathen in ka chunga na. Pathen na tong in. Hiti chun Pathen in kei keu ka hi pon. Mi a nang khat tabang a thil kidang tah chun vai damsah nau na um in a. Hiche ka ngaito le. Hilai thil kidang Pathen natohna mun ahi. Thil kidang tamtah amin hijongle thangvah kaga minpha nom chu. Thil hi 100% kiti hi asangpen hita chu. Ahivang eiho hilai mun hin 200%. Tahsanna 200%, 300% na inei u chu. Doctor Hegin in hilai katahsan dan a chu 100% ahipoi na. 300 ti chu la na. Chu chu kangaito le thil kidang chu kei a helou mun dang a. Tahsan dan dan hichan geiya chu Pathen itahsan nau hi a degree san dan jong hi na, mun dang a pha lou chu. Hichu kangaito le, hilai mun hi Pathen thil kidang abol mun mong mong ahi, ti hi ka Pathen in. Kei jong hiche chun kagel in, mihon Pathen thusei a kingai hi apha jing e kati chu. Min thu asei a kipa la, ilhi lunga itao hi, pha kasah dan dan. Sottah kalungmong in ahin, kagel kit in. Kaloinu in ipi sei em tile, nang jong kouna changa nakisel e ti chu. Hoiya kakisel dem, min phat eipe lou. Min phat eipe lou, iti kamo sei dem, kati chu na. Atah tah chu kagel dan in. Hilai kouna chang ho, thilpeh chang ho hi. Phat khat khat le, hiche aphondoh vang ngai kasah e. Kagel dan na. Iti hilai a Pathen in, inam pumpi u kou a, phattheiboh a, thilpeh chang chu kisel mang thei dia. Na. Ajeh chu, inam pumpi uva dinga, khompi a pang dinga Pathen in akou chu, eikou chu. Hichu ikou jou kei lah a jong chu thilpeh nei ho kiti le na. Pathen thilpeh nei ho hi themkhat ti sei dia. Chom diu ahi chu, kit ahi chu. Hia chu hichu tobang hi tua hi hoilang ve hita. Mipha 10 kisudam a, mi khat seh seh in adam thu agasei a, Pakai sun mi 10 kisudam in ham, ko hoilang ve hitam, ti chu na. Hiche chu geldoh um in sopite ho. Hijeh in ahithei le, thilpeh chang ho jong hi haosa hen lang, hao lamkai ho hen lang, akoi hijongle, thilpeh chang ho hin, hilai in akipan ho, seiji hen lang, hiti chun kitilkhouna in mang le, phante kati chu na. Ajeh chu kisel mama ta, nungsun kiti vang hi, boda le, ti hi, thilpeh chang ho jouse dinga hi kaga sei nom in tin. Hiche a chu ken jong tuna phat kaman nomna hi adang ahipoi. Pathen in eikou a, hilai muna Pathen in thilpeh eipeh a. Pathen lunglhaina a chu Pathen angsung kajot ta le. Ipi dinga Pathen angsunga khat beh kakipana, na, kadamna ho, Pathen eimanchah ho chu kasei a, pha kasah chu. Tia chu evangelist pun pha nei ti chu kakipah mama jeng in kagel a le. Aw jong chu kangainom kei poi jao kati. Jana chu taona mang u te ta kan va, maicham kasem u kadin peh ta, phone hung in tin. Kaloinu la, hello, ti le. Ahin sei chu, kei jong kaga ngai a le. Aw chu evangelist pu aw chu, kaja in tin. Kei jong kagel gel, o, aman phat eipeh, khat vei chu kana sei kha chu, tia chu aman phat eipeh chu. Chu, kakipah mama jeng in. Ama jong Pathen mangcha jeng in tin, Pathen natohna a, ijakai a, vaihom themna pe hen Pathen. Hitobanga chu kum makhai che tan, hijongle, poi phat, iphat kichai masang uva kangah thotho de. Kasei di tam in hijongle, phat cha ngah hi chu kagon thotho ding tin. Hilai hin, eiho lamkai nu hin asei ji. Taona mang dia kikhom ihiuve ti chu na. Ahin chu, Pathen in i thusei ho, i kitilkhou nau hi asei kha beh pon, asei pen chu ipi ham tile, na taonau. Na taonau, na mei na tiu hi kalung alhai e. Chuteng le, na taonau thahatna hi kakoma hung in, mun dang a sangin, mi khat taona hat jo. Ti hi, i Pau Pathen in eihetsah u chu ahi na. Hichu ahile, hilai a thu ijat jenge, isei diu nom chu na chu. Amavang important pen chu ipi ham tile, i taokhom diu, Pathen koma kipa thu isei diu, thangvahna ipeh diu, mitlhi lou puma Pathen ibol diu hi Pathen a ding chu. Hiche dinga kikhom ji ve ti hi na, Pathen kouna toh kitoh a hi, hiche chu ahi, eiho min pon hilai in jih nau hi. Pastor ho lamkai hon, hinkho theng ding, umchan ding tamtah eihil uve. Ken, hinkho theng jong hi, theng soh kei, taote tah kagel chu. Aninga koi tabang khat a gu a, aneh nom, aneh nalai le, keiho kisel jou lou. Na kisel jou lou le, na kisel thei thei le kisel in kati e. Kei vang kisel jou pon na. Kisel thei lou e Pathen a sa, Pathen in na donda sunga chu o lou chu. Nan kou teng le kisel thei lou chu. Hithei nai sa lou e. Hia chu Pathen in in kou masanga ei le ki surrender pha e. Hichun eiho, hilai a Pathen in achate pastor lamkai amanchah a, thenna thu asei ho hi, keiho jong, in na mun uva kisutheng taute. Number one a kisutheng ding kasei nom pen hi. Hilai hi, kala le, thuphon ni le le khun, bit chan lai to u chu na. I theng lou ho chu, kisutheng lou ho chu na. Eiho ding ding, insung mite kingai louvin. Pa George kikoi ding na. I Pathen u jong no kingai lou kikoi ve ti chu la khat ve kikoi sao chu na. Kikoi to vin ti chu. Ipi nam ngailut vetsahna chu. Hiti chun Pathen in adei ahi jeh chun kisutheng u tin. Hilai in kon u le washroom a che ding. Brush phatah bol ding, kisutheng jep ding na. Hilou ham? Hita chu phatah bol jeh chu, nangma namte thua, keima kati na, kanga le, i koma, unau kasuboi chu na. Kei jong kasuboi um ding, bol pou te. Ahi chan brush phatah bol kisutheng u tin, hung u tin, kingailutna kikoi na. Tahi, tabang Pathen in eithupeh dungjui uvin, theng sesen in um utin, neh phalou ho, jangkai don phalou ho, kiti ho jong hi, seisei ngai louva, i theng ta diu katahsan in, hichun chu sei pou te, eiho lah a, aphasa ahitai, tin kalai. Koi tabang chu sunga kisudih lom le, eile kisudih te, hichu kasei nom in tin. Phat kavet le, boi, boi. Jang le, jani hapta, date 3 ni chun Champhai a hin hetgan pan phat neipe chu. Jingkah thuseina phat neipe a chu ken jong. Pakai ipi kasei dap dap Pathen koma kadoh a le Pathen in. Hilai muna Pathen kiphonna Pathen eidil u hi kalungthim a tah eiphut phut le sin sin ati ta chu. Ahivanga chu hiti sei leng insung mite ho kalungdon kit tho chu. Kalungdonna chu. Eiho phung sunga jong a kon jong chi chu pang lou kon jong deilou na. Ahivanga, hiche chu kasei ding ahi, eipeh peh jeng phat a kei jong. Kasei ding tai. Kati ta chu. Kasei ding ahi. Kakibona chu thu chu. Phatah kakhet lha jeng e. Hilai a Pathen eivil hi phatah kakhet lha jeng chu. Ahile, Pathen in inam sung in vil uve. Pathen kouna hi gal u hi, ti ho hi kakhet lha jeng le, ti khun angai uvin. Ita lou ve, jao chu, ama hin. Angai chu. Chuchun, keiho la, houbung lamkai chan khompi ho khat chu, angai ngai kihe le la, pot. Chomkhat jou a hi ama jong hung kit a tou kit. Pot khat chu kavet le ta khat chu. Angai nom lou hung chu na. Amavang, kagel sangin mi ho chun ta ngai thou chu. Houbung mi chu na. Ahile cha kei jong chun, Pathen in, Pathen thu koiman akham thei poi. Koiman akham thei lou e, ta kasei ding chu. Ta chu Pathen gei kouna u e, ta kasei. Bible chang. Ila kasim, kasim doh nge. Psalm number 33 chang 13, 14, 15 sim nge. Pakaiyin vana konin noi lama hin ven, mihem chate abonchan amu soh keiye. Chang 14. Pakaiyin alaltouna konin ahin ven, leiset chung chengte amu soh keiye. Chang 15. Pakaiyin mihemte lungthim jouse, Pakai mihemte lungthim jouse agong toh in, anatoh, athilbol u abonchan amel cheh e. Pathen in tuna, Pathen hin, ei, vana kona, ei Kuki nam mite in vet uva hi kasei chu. In vet uva hi itobang dinmun a in um u hitam. Hiche hi in a fair dan ta chu. In dan u hi ana ti lou ahitai. Insung mite ho. Ipi nam tile, i ning i nom a, hinkho i man u chu. Kani le bol, lam chom chom, cho kisei le phat lut in tin i phat na an to lou ding hin. Hitobang dinmun a chu Pathen deisah in a um lou phat uva chu Pathen in ahin vet na hi midang lou mun ve tai vang a chu achate iu chu le ho. Achate i jeh uva chu eiho chu i lainat piu chu. I lainat piu a umdan tilou imu chu Pathen in adei tahi a. Gal a hi. Gal a hi. Gideon atildoh a, ama chu gal a eibolsah u ahi. Hitia hi ken, ka houbung sunga kasah, kasei. Ahile, ijeh uva Pathen kouna chu ijeh uva kisih a Pathen angsunga ibel diu hi, imopohna u chu, ibol thei diu chu. Hichun, dinmun chu ina dih lou ahitai. Hiche lai phat sunga chu, Kuki hi jong chu kidei lou chu. Phat kong le na. Ahi chu, state neo chang kinei lou, ima chang kinei lou, mi Naga ho ti jong le ivet na le, mi amon state nei uva. Mi kivaipohna um chilchel a eiho chu hilou, i kilamkai nau jong ivet na le, muntina chu neh chin toi mu chu. Chulai tah chu, Kuki ti ding jong chu jachat um tah kihi chu la. Hitobang dinmun phat chu ina to ta chu. Hiche phat a hi Pathen in, chate chu koudoh ding, gal a koudoh ding, semphat ding, suhdih ding, phatthei boh ding, housatsah ding. Hiche dinga hi Pathen plan. Na, Pathen eikou chu. Hiche chu kasei chu. Hitobang a chu Pathen eingailut u ahi, ti hi kana sei. Hichun, sei ding tamtah um jongle chu hintin, taona dan khat tao tao te, ti lou a le pha nung. Thim de hi. Kasei ding tamtah cancel nge apoi. Pathen in pha nei pia le nidang a kisei kit inte. Hichun, kakigonna jong chu ti tante ko hi te. Taona hi athupi pen Pathen in. Eiho a eideisah pen hi taona hi dei chu. Mi puma tao hi Pathen in natoh na. Hichun number one a itaona diuva kadei chu. Eiho Pathen o ja ho, kadai louva, ipandet jing theina dingun, khat le khat jong kitaopi ute. Hijeh chun jani nunga, thupon, alhadai na, alhasam, alhase, hung tao e tia. Hiche thu tia chu, ilungthim sukha in. Na. Ahi jong ihiu chu. Ahi jong am jal a sei hi. Hiche ihinau hi, itiham tha kipeh tou va, Pathen a kona ihat theina diuvin, taona nasatah in neiu te. Chuteng le anina chun, atahsan theilou ho, nam mite ho, isopi nam mite ho atahsan theilou ho, iti kisei vang kum khat val ta gel theilou be ho dingin na. Chong hi taopi ngai kasei, taopi ute. Amaho jong Pathen in antoh a, atahsan theina diuvin taopi ute ani na. Athumna, nam sunga khangdong tamtah man theilou soh ding aum na. Chong a lhagao huhhing a umna ding, lhagao semtup a umna ding taote. Chuchu item athumna. Tintin, kasei sei vangin taona hi khat ding bou chai ute. Khat ding bou chai ding bou ute. Hiche chu thumna hin, alina chu ipi tao diu ham tile, tutua camp kibol in ngailut camp. Camp hi chelha jing ahi. Chong hi kavet na kangaito le, kipah dan dan, kisei sei jongle, seichim umlou e. Noi langa mon camp abol uva, eihon chung langa ikhop uva na, double copy chu. Double a Pathen natohna, evangelist ten ahin gon hon a, tabang ichelha uva hi kangaito le, Pathen thilgon ahi. Tabang ho, iboldoh ho jong hi mihem toh gonna dinga mo hithei lou chu. Pathen in eipui jiu va ichan gei iboldoh u ahi. Tu chunga camper a hung pang disabled ho jouse dingin jong lunglut tah in taopi ute. Hiche itaona diuva chun, thusei ho, councillor ho, speaker ho na, amaho Pathen in amanchah a, hiche kingaise tah a, adinmun a kivena le, lhase tah a hung um di chu, hijongle hiche jousen thi lungmonna, kipana Pathen anei uva, kipah tah in lama na, akile theina diuvin Pathen henga lunglut tah in taopi ute. Ama muchi pha ahi theina diuvin. Chuchu point lina hin tin. Adang ho hi, eiman deidan tamtah inei nalai uvin na, itaona diu chuchu. Eima deidan ipona dungjuiyin tao taute o. Chuchu hin tin, taona point chu kan sei lhah kit ding. Itao diu chuchu kei phat hin ngai tante. Khatna chun, eiho, Pathen o ja ho, lhadai lou hela, ipandet jing nadiu khat le khat kitaopi diu ahi. Anina in, atahsan theilou lai, kum khat valpi, Pathen in eidil tauva, kitahsan lou lai, kihei theilou, kiti ho chu Pathen chunga natoh a, Pathen kouna jal diu taopi ute. Chuteng le athumna, inam sung uva khangdong tamtah la theilou ding akigong e. Hiche lhagao hi huhhing a umna diuvin, phatah in taona manpi ute. Alina in tu le tua ngailut camp a jao, inaote, chate ho, disabled ho jouse, Pathen akimu uva, lungmong sela kipah tah a, thi lungmonna nei puma ilam ajot thei diuvin na. Amaho hin tao tin, hiche thusei ho, speaker ho, councillor ho na. Amaho jouse dinga jong itaopi diu ahi. Hichu hin tin, tuin